Assalamualaikum dulur selembur baraya salam dunya Wilujeng patepang deui sareng Tata dan Nami Harja anu baris nyanggakeun carpon humor judulna Molongo karya Tata dan Nami Harja. Bongbong borokokok omon cowok boroho sok ngomong jorok komo kolot omon bocokok polontong tong boro ngomong jorok om toto kolot omon sok ngojok-ngojok nyokcrok odol tong polaho omon om toto moyok contoh kolot sok cokcrok odol tong sok nyonyorong tolombong komo ngokos bolok kotono pok-pok ngomong jorok sok ponya lolodok omon nyontok kolot ngomong jorok omon ponyo lolodok los molor omon ngorok torojol dodo koboi gondrong yang nyerong botol kosong om toto nyerongot dodo tong nyorong botol sok bodoh dodo ongkoh-ongkoh rorompok korong dodo godroh dodo hoyong ngelomoh combro dodo kolot omon nyerongot tong molotot om omong dodo ngosom komon ong kokom donto sok nyerodcod tong sok moyo kolok koplok om toto molotot hoyong ngokos dodo dodo dongko ongkoh-ongkoh los kokocokokod om toto ngomong morot bongbong bocokok polontong dodo nyerodcod naong kolot omon morongos terolong dodo lolos nobros boboko omon jongjon molor om toto ngomong poporongos moyok dodo bongbong borokokok. Jaga atunun Tata dan Nami Harja pamit permios.